A ni ydy'r sgwad heddiw. Show-off mwyaf ydy Callum. Person sy'n beth yn gwrando ydy Evan. Y person sy'n sgorio mewn gols ydy Adam. Y person sy'n ddim yn swyl, dwi'n meddwl, ydy Dafydd. Y person sy'n methu taclo ydy probably fi. Y person fydd mwy debygol i chwarae i Gymru fydd Evan. Y person sy'n mwy debygol i gael cardyn coch i'w lleu. Y trein yn mwy diog Dion.